Тикӏалэхэр, шъуакъэхэр зыщышъумыгъэгъупш. Шъукъызэрэуджыхэ цуакъэр арми, цуакъэ къышъуфэтхьын, пшъашъэмэ къафэтхьыгъ, шъори къышъуфэтхьын. Шъуимэфэшӏу шъузеплъырэ Кфар-Камэ Рихьания Тудей ТВ-р ары. Непэрэмкӏэ тшӏоигъор къышъодгъэлъэгъунэу Кфар-Камэ иансамбль Типсэ. Типсэ зыфыраӏорэр илъэс минитӏурэ хырэм ныбжьыкӏэхэр зэхахьэхи къагъэлъэгъонэу тифолк итхыди чылэм дэсми, хэгъэгу дисми ащ пай кӏырадзагъ къытагъэзэжьмэ къашъохэу. Тэкӏу зэхъуми ахэмэ директорхэри къахэхьагъэх, пщынаохэри гъусэу къафэхъугъ. Мэкӏ-макӏэу ансамбль дэхэ дэдэу къызэхагъэуцуагъ. Ахэмэ тащтэу къыкӏырадзи непэ нэс тэдэ нагъэсыгъ. Ядэжь ткӏуи ныбжьыкӏэ хасэ зэӏукӏапӏэм къэдгъэгущыӏагъэх, къэтфаӏотэнэу ансамбль Типсэр. Некӏо шъуамэ теблэгъэни тэри ахэр къызэдгъэлъэгъутых. Уипчыхьашӏу мыщ дыздэупчӏыхьэрэр Лиз Нашэмэ япхъу. Уипчыхьашӏу тэу щыт. Дэгъу дэд опсэу. Лиз, сэ къызэрэсаӏуагъэмкӏэ, мы Кфар-Камэ иансамблэр иапэрэ ансамблэп узхэтэу укъызэшъорэ, ащ ыпэкӏи нэмыкӏ горэм хэтыгъэу къэсфаӏуагъ. Тэрэза ар? Тэрэз, Америкэм сисфэ яансамбль сыхэтыгъ. Ар о усабый цӏыкӏу тхьапш уиныбжьыгъэ къызщепэгъажьэм? Тфы горэ синыбжьыгъ сызхахьэм. Мыщ укъыздэкӏуагъэхэр нэмыкӏырех, адэги Америкэмги нэмыкӏырэ угу къашъохущтыгъ. Лъэу зэфэмыдэу яхэтхэ. Зэфэдэрагъох тӏури, зыги адрэм цӏыф нахьыбэ хэтыгъ, мыдрэм тӏэкӏу нахь макӏ. Адыгэ зэфэдэ къабзэх тиудхэр. Мыхэмэ уахэтэу зыхъурэм укӏэхъопсыжьырэба загъорэм укӏони адрэхэми уакъыдэшъонэу? Загъорэмэ пленым сакӏэхъопсы. Си хьаятым а ансамблым сыхэти зышӏу сыкӏэхъопсы. Мы ансамблэри тлъэгъугъ хэгъэгум икӏыгъи, тыкъагъэнэфагъ, Венгриеми ткӏуагъ, нэмыкӏырэми ткӏуагъ. Ахэмэ тафэд уаплъы, дэгъоу, тилъэпкъ къэдгъэлъэгъонэу уаплъа? Дэгъу шъыпкъэу сеплъы, зышӏу сигопагъ сызэрэхэтыгъэмкӏэ ахэмэ. Мы чаналэу тиӏэм шъуиныбджэгъухэр бэ дэдэ дунаим тетэу къеплъых. Ахэри ансамблым яхэгъэгу зисхэмкӏэ хэхьанхэу хъумэ, тафэдэу къебгъэнэсытыгъэх. Тиадыгагъэ зэрэдахэ язгъэшӏэтыгъ. Ясӏотыгъ бащэу тыкъэнагъэп, тиӏэмкӏэ зышӏу тызэхэтын фай ясӏотыгъ. Тхьауегъэпсэу къызэрэугущыӏагъэмкӏэ, Лиз. Опсэущ. Шъуипчыхьашӏу. Шӏу елъэгъу. Нахьыжъымкӏэ къэтыублэн, Мамдухь. Мыр тафэдэу къэжъугупшысынэу рэхъугъ Кфар-Камэм ансамбль мы фэдиз куп ныбжьыкӏэхэр къеблэгъэнхи къашъохэу кӏырадзэнэу. Мыр тызэрэхахьанэу хъугъэр илъэсих ипэкӏэ щагум сыдэсэу пчыхьэм иуахътэ кӏэлэ ныбжьыкӏэхэр къохьажьыгъ ягу мыкӏодыгъэу сикӏалэ илэгъухэу сэ кӏалэхэм тӏэкӏу ягу мыкӏодыгъэу шъугу мыкӏодыгъ зысэӏом ансамбль щагъэ зэхэтэкъожьыгъ яӏуагъ тызэхигъэхьан щыӏэп къытпылъын щыӏэп тӏэкӏу къысфэтхьаусхагъэхэти шъугу шъумыгъэкӏод сӏуагъ сэ зыгорэм шъусфеплъыт сӏуи ащ къикӏи цӏыкӏу цӏыкӏоу докчан фаемэ татэупщаӏи зэхэдгъэхьажьыгъэх цӏыкӏу цӏыкӏу тхэтэу Юсыфи Хьагъори къехыжьи тыублагъ цӏыкӏу цӏыкӏу. Мыщ Юсыф сшӏоигъоу къосӏотэр ибэ ибэ мы кӏалэхэр ошӏэ. Кӏалэр нэмыкӏырэхэр къигупшысын фаех. Зым футбол джэгунэу фэет иӏот, зым нэмыкӏ ригъэчъынэу фэет. Ахэмэ тащтэу тафэдэу уапэлэжьахьи, яӏэгъэкупэ ягъэлэлэни, къехынхи, къэшъонхи сыхьатрэ ныкъорэм етӏуанэ адрэмэ яфагъэзэжьы. Тащтэу мыхэр къэпэгъакӏох. Кӏалэхэр кӏалэх яӏо енэу кӏалэмэ уапӏащэмэ, дахэ япӏомэ зыдэмыкӏонхэ щыӏэп. Кӏалэхэр уяпӏорэм фэшъуаш. Алхьамдулилла, мари олъэгъу. Маша Аллахьмэ тикӏалэхэр зиублагъэхэр хэтхэр зэблэхъугъ, куп хэкӏыгъ, куп хэхьагъ. Дахэ япӏомэ дахэ къыуаӏожьыт. Дэхащэу зэхэт, зы куп яхэт футболыр джэгуи, зы куп яхэт моугир акӏоу, яхьау угенэр зикӏасэри икӏас, зимыкӏасэри щыӏэп афэдэ. Мамдухь къыпфэсэгъазэ. Мыщ тэшӏэ ибэ-ибэ ӏофэу хэшъушӏахьхэри псэури ахъчэ ӏоф хэтэп. Ау мыфэдэ ансамбль зэпхьаными ахъчэ ищыкӏагъ. Тафэдэу хасэ горэ щыӏэ ӏэпыӏэгъу къышъуфэхъоу цӏыфхэмэ къэшъудеӏэха? Мы ӏофэу зэпэкӏэбгъэкӏыныр мэкӏэ-сэкӏэ ӏофэп. Мыр уизакъоу фэгъэзэкӏотэп мы фэдэ ансамбли чылэм тэсхэр къыбдэӏэпыӏэхэу хьаегъэпсэу кигнэсы тэсгъэкупэ къыддэӏэпыӏэх. Ахъчэкӏэ тыкъагъэнагъэу сеплъырэп сэ. Нахь къытщыкӏэрэ кӏалэхэр ары. Тызпылэжьахьырэм уахътэм нахьэу ташту ди нахьыбэ кӏалэ къехыт. Яшгэ тӏэкӏу яш нахьэу тыпэлэжьахьэм уахътэм зэпсэу пшӏытым фэд ихэкӏэ къэтыублагъи нахь цӏыкӏухэмкӏэ къедгъэжьагъи тапэлэжьахьэ тыублагъ нахь кӏэлэ тикӏэлэ цӏыкӏухэмэ мафэ къэсым щэӏэ мэлажьэхэу кӏэтых. Адыгэ пщынэр ятхьакӏумэ едгъэтынэр ары ящымыгъупшынэу. Ар зыпщыгъупшыжьыгъэ лъэу адыгагъэу къэнэжьырэр. Ары зэреплъырэр. Ятӏонэрэ къэпӏуагъэм фэшӏкӏэ къыдэӏэпӏэхэрэр Игтэс тхьаматэу коим иӏэри Матнасым иерэ Мунири шӏу къыдэӏэпӏэх. Икъутэп еным, тэ тызфэетэ еным нахьыб ежьырмэ кӏо ялъэкӏтымкӏэ къыдэӏэпӏэх. Къагъанэу сэ сыгу лъыстэрэп ахъчэ къытщыкӏэрэ фэшӏкӏэ зыготым шӏышъу. Тщыкӏэрэ къызэрэсӏуагъэм фэд кӏалэхэр нахь укъехынхэр ары. Джар зэрэтшӏытым тегупшысэ. Зыгорэм фикр горэ иӏэу къегупшысакӏэ иӏэу къытиӏоми тигопэт. Бэлки тэ тшӏэрэм нахь зыгорэм зыгорэ ишӏэу къытиӏомэ тигопэт. Тшӏэрэ кумкӏэ тыпэлэжьахьащ. Яз нэдгъэсышъурэ ары. Юсыф, о къызэрасшӏэрэм уиунагъори ансамблым къэпщагъ. Уикъохэр хэт, уипхъухэр хэт, псэури хэт. Гъуб къакӏорэр унэм фэдизи моу щэп къакӏо. А дунэитӏур тафэдэу зэдэпхьышъут. Дунэитӏур мыкӏэт купэ кӏалэ купэ сэ сэцыем фэдэу саплъы, гуи къысаты, гуи ясэты. Сипшъашъи хэтыгъ, сипшъашъэ дакӏуи дэкӏотым рэкӏуагъ, дэгэ сикӏалэ дахьэхэт. Унэрмэ сишъхьэгъусэрэ дзэзэгъызышӏоу, ежьыри икӏас, сэ сикӏас. Тэдэ тыкӏуагъэми, янахь цӏыкӏури, маша Аллахьмэ, ари хэт. Ары дэхащэу унэрмэ мы кӏалэхэрмэ зышӏу зэзэгъых, дэгъу шъыпкъэ. Мы ӏофымкӏи етӏанэм къызэрэтӏуагъэм фэдэуи хэгъэгум шъуикӏи нэмыкӏырэ къэралыгъоми къэжъугъэнэфы хъумэ, бэрэ къэтэшӏэ Юсыф, Юсыф яӏэу псэури телефоныр къыпфытеох. Ари ӏэшӏэх дэдэу щытэп, администрациеу пылъэри къин дэд, ащ уигъэпшъырэба? Тигъэпшъынымкӏэ тигъэпшъырэр гулъытэрэп тызыпшъырэкӏэ. Бэс ущтэу кӏэлэ купэр гъусэу пшӏы зыгопакӏэ узыкӏокӏэ нэмыкӏырэ хэгъэгу ӏэшӏэхэп, къин бэу пылъ. Бэс уикӏасэ хъумэ къэсипэуи къэсӏогъагъ, тхъагъо тэ тхъэжьы, дэхащэу тызэхэт. Мары Тинахьыжъи мыр къытигъусэ хъумэ тэди тыкӏошъут яни. Дэгъу шъыпкъэ тэдэги. Тхьауегъэпсэу. Ар зэ зизакъоп, ори укъысимыгъусэу тыкӏошъутэп зыми. Яуж дэдэу къышъосӏощта, илъэс къэсы мыщ фестиваль адыгэ тэшӏы, ти ансамблэ къырегъэблагъэ къэшъуакӏо. Мыгъэрэмкӏэ ащ тетэу ансамбль къешъугъэблэгъэна, хэт къежъугъэблэгъэтэри, шъуипрограммэ тӏэкӏу макӏэу къысэшъуӏожьмэ сигопэт. Сэ зэрэчӏэрэмкӏэ иджы щытэр Надылджил орденым къыкӏытхым фэдэу егупшысэх. Бэс щыӏэт, фестиваль щыӏэт. Ахэр зэпымыфэмэ нэмыкӏ пакӏэ къэтщыт. Мы фестивалыр зыталъхьажьыгъ, зытэтылъхьажьыгъ тэри зэрар игъусэу илъэс къэсы щыӏэнэу коим. Мыгъи щыӏэт. Хэт къэтщэтэр иджы орденым пакӏэ тегупшысэ, бэкӏае хъуи къэкӏожьыгъэхэп. Зэпыфэмэ, иншалла, джахэр къэкӏотых. Къамыкӏохэмэ, е Туркие, е хэкужъэр теплъыт. Зыго пакӏэ лъэуим зыго къэтщыни, тшӏын тезэ фестиваль. Мыгъи щыӏэт. Мыщ ӏофэу шъо шъушӏэрэ ӏоф шӏу, ӏофышхэ. Лъэшэу тигуап, Тхьэм шъуиныбжьи кӏыхьэу ерэшӏ. Мыщ шъухэлэжьахьэу егъашӏэм ансамбль тиӏэнэу Тхьашъуегъэпсэу. Тхьашъуегъэпсэу шъори. Тхьашъуегъэпсэу шъори. Хьик къедгъэблэгъагъэ мыщ Нэпсэумэ япхъу Мэй упчӏашӏо. Тхьэм шӏу елъэгъу. Мэй, мы ансамблым тхьап илъэс урэхъуи укъашъоу ухэт? Илъэситӏу. Машалахьмэ илъэситӏори мэкӏэ дэдэп. Тащтэу уигу къихьагъ укъехыни уахэхьанэу? Слъэгъуи дахэу къешӏэх ди койлхэр, сыкъигъатхъи сыхэхьанэу сыфэягъ. Уятэ уянэмэ лъэу ащ раӏуалӏэрэ? Зышӏу къыздеӏэх, якӏас зэ сыкъешӏэрэ, яшӏодах псэури, къыздапӏэных яӏо нахьыю. Шъуиунагъо дыхи шыпхъу нахьыкӏэу, шынахьыжъ зыгорэ иса хэтэу ансамблэм? Хэтхэп, бэс хэхьатых нахь узыпэкӏэ. Тхьауегъэпсэу, Мэй. Псэус. Ик мыщ къезгъэблэгъагъэхэ Бгъанэхэмэ япхъухэр ары, зэшыпхъуитӏух, Данэрэ Динэрэ. Пчыхьашӏурэ Данэ? Сэрэп Данэ, сэрэ Динэ. Ора Данэ? Пчыхьашӏу. Данэ, Динэ, ара? Данэ, Данэ, Динэ. Зэныбджэгъу шъуӏэба? А зы мафэм шъукъэхъугъ. Гъэшӏэгъон. Ащ хъумэ къэдгъэхъагъ тӏорэ ансамблымкӏэ. Аба? Тхьапшырэ хъуи мыщ шъухэт шъукъэугу? Арбах щэни мэшӏагъ, сыгу бэхъуи. Ора ишъхьэ къызихьагъэ шъукъехынэу? Ай, сэры, сэ аолым сыхэхьэгъагъ. Етӏанэ мыдрэ кехьажьыгъ. Адэ тащтэу къызтэбгъэчъыгъ? Егупсагъ, сыкъэугирагъ уиӏуи. Етӏанэкӏэ хьацагъ ситыгъ. Сыкъехыгъ, етӏанэкӏэ Зы ӏэжьгъумэ, хэт нахь, хэт нахь фэ, хэт япэу къэхъугъ, хэт нахьыжъа? Сэры нахьыжъыр. Шынахьыкӏэр къызтэбгъэчъыгъа? Къэсэзгъэчъыгъ. Адыгэмэ яӏо пасэу къэущыжьырэм щыхъу хъуфралъфы, ар зэхэшъухыгъа? Яри. Ар зы мафэ горэм къэшъуфэтӏотэжьыт ащ къикӏырэ. Иклэу мыщ ансамблми шъухэт, шъухэмыты хъумэ лъэу шъушӏырэ, шъуеджа, шъолажьа? Сэлажьэ. Ай, сэлажьэ. Тхьашъуегъэпсэу шъукъызэреблэгъагъэм. Опсэуж. Мыщ къедгъэблэгъагъэр Кфар-Камэ ансамблым пщынаохэм япэрыт Ацумыжъмэ ялӏ Саусэр упкӏашъо. Тхьам шӏу елъэгъу, тэ щыт. Дэгъу дэд. Саусэр. Тхьапш хъугъэ илъэсэу чылэм пщынэ уео зэрэхъугъэ? Илъэс тӏокӏырэ хырэ рэхъуи нысащэхэр тэшӏи тахэт, ансамблми тхэт. Ащтэу къетэщэкӏи тыдэ тыпсэу. О пщынэ уеонэ зэрэкӏэбдзагъэр нысэ къащэм ущеуа, ау ансамблым ухэтэу укъежьагъа? Нысэ къащэкӏэ сежьагъ. Нэпэ-нэпэкӏэ ныбжьыкӏэхэр къытахьэх, пщынэо ӏэпэӏасэхэр къыкӏэкӏых, ахэмэ лъэу япӏуалӏэрэ? Ахэр бо гъэшӏэгъоныр рэхъух, тапэ яфыжьыгъи ракӏох, бо дэгъух. Я кӏо тэри таплъы, ежьхэри къытэплъых, ащтыкӏэ тэ жъыхэр тэшӏэх, ежьхэмэ кӏэхэр яшӏэх. Тӏои зэхэтэгъауцуи зыгорэ къекӏы дахэу, джары. Ахэр ӏэзэгъу горэм фаехэу, мэкъамэ горэм къемыохы хъумэ, къин дырахъу хъумэ, тафэдэу ӏэпыӏэгъу афэхъу, тары япэгъэлъэгъуа, кӏэпэгъэдэӏукӏха? Ащтыкӏэ сатэфагъэп къини алъэгъоу, занкӏэу къаубыты ежьхэмэ зэпсэур. Яни зэрэпӏотым фэдэу зыгорэ ягъотэтэу адыгэ къеӏо занкӏэу. Ебгъэлъэгъужьын ящыкӏагъэп мы уахътэм щыӏэхэмэ. Кӏо ар тхьакӏумэ дэгъу зиӏэр ары, тхьакӏумэ дэгъу зимыӏэгъэ кӏо адыги школымкӏэ етэгъаджэх, пщынэ ятэгъэлъэгъу, тэшъуту щыт, лъэу зэреон фае, тэшъуту ыпсэ ятэгъашӏэ. Адыгэ мыщ мыщ хэтхэр кӏалэхэу ябгъэшӏэжьын хэтщэп зыгуи. Яӏэзагъэ икъут. Мыщ анахь гъэшӏэгъонэу чылэмкӏэ зэхэсхыгъэр зы мэкъамэ горэ зэхэпхымэ, шъыд мэкъамэми, тӏо-щэ узеорэм фэдэ дэдэу укъеошъунэу. Сэ тӏо сэӏомэ сыкъеот лъэуж мэкъамэми, пщынаохэри ары, пщынао дунаим дэткупэри ары зишӏэрэр. Тхьакӏумэм еуцо. Тхьакӏумэм дахэу еӏурэр жэми къеӏожьба, ащ фэдэ къабз пщынэри. Пщынэр тижэ фэдэу рэхъугъ. Тхьакӏумэкӏэ тэӏорэ могэ къетэгъаӏо. Яуж дэдэу къэнэжьыгъэр Тхьэм иӏомэ, уиныбжьи кӏахьэу рэхъунэу, мыхэмэ уахэтэу, енэу утеӏэнэу, ӏэпыӏэгъуи уафэхъоу, пэрытэу уитэу, гъогори ябгъэлъэгъоу, зэхъокӏмэ, нахь ныбжьыкӏэхэри кӏэлакӏэхэри къытахьэхэмэ, ятэшхом фэдэу уахэтынэу утфэлъаӏо. Тхьауегъэпсэу. Ащкӏэ тхьамафэм енэу кӏэлакӏэхэри теӏэх, мафэ къэсы теӏэх кӏэлакӏэхэр япэрэ мыстымкӏэ къежьагъэу мыхэмэ янэс. Ахэмэ яшӏэ нахь клатэу рэхъу зэпсэур цӏыкӏунамэ къахэчыни, фомэ къахэтщэт, фомэ яхэкӏыщтых, адыгэ къыхэхьат, зыгорэ уиӏэн фай, лъэужми уакӏыбкӏэ зыгорэ дэтын фай. Ащтыкӏэ еманэу къекӏы зэпсэур. Уиӏоф зэпыдгъэунэп, ансамблым уедгъэзын, опсэу, Саусэр. Тхьауегъэпсэу, Федор. Хьиг янахь сигуапэу къезгъэблагъэрэмэр Шэуджэнмэ янахь лӏы цӏэрыӏо Яхья уипчыхьашӏу. Тхьэм шӏу елъэгъу, Тхьэм шӏу елъэгъу. Непэ Кфар-Камэм ныбжьы дахэ иӏэу, лъэпкъым пылъэу зырызэу ори ащыщы, ар тэрэзэу зэхэсхыгъ, аба? Ары, ары, тэрэз къэпӏорэ ӏай. Сэ сыгу щызэу, сыгукӏэ сыфаеу, сшӏоигъоу сэ пчыхьэ къэсы сыкъехы, шъузэрэслъэгъурэр сигуап, пщыз къысхахъо, сэ тхъэжьы. Джа фэдэу Тхьэм шъугупшысэ къабзэхэр къыжъудэхъоу, дэхэ цӏыкӏоу шъузэгурыӏоу джащтэу шъущегъаӏ. Мыщ ансамблым къытэгъэзэн яӏэмэ къэс зи хэмынэу укъеблагъэ, уаплъы. Егъашӏэм бэ дэдэ ансамблэу мы чылэм тэлъэу блэкӏыгъэу плъэгъори, ори ушъхьэкӏэ япэ пэрытэу къашъощтыгъэмэ ащыщ. Тафэдизэу тикъашъохэр зэхъокӏыгъэх, лъэу къашъо хэдгъэхъуагъэр тафэдэу мыщ бэ къэпӏотэнэу щыӏэ. Тафэдэу ащ уеплъы. Тэ тизэманым щыӏагъэм фэдэп иджы. Иджы нахь хэкӏотагъэу хъугъэ, нахь дахэу хъугъэ. Хэкужъымкӏэ тӏэкӏу зэгу кӏон къэкӏожьын, зэгон зыхэлъ зэрэхъурэ къакӏорэ зэкӏэ нахь лъыкӏотагъ. Нахь модернэу хъугъэ, нахь дахэу хъугъэ. Псауныгъэ пытэ яӏэу, джа фэдэу спортым пылъхэу, джа фэдэу хабзэм пылъхэу, джа фэдэу зэтиӏэхэр лъэшэу сигуап. Тхьаегъэпсэух, Тхьэм яшӏоигъо къадегъэхъу. Тигуап, тигуапэ моущтэу къызэрэтфэпӏотагъэ уипчыхьашӏу ори. Тхьауегъэпсэу, тхьауегъэпсэу шъуи, пчыхьашӏу, тхьашъуегъэпсэу. Рустам Апшъэ Налчикым къикӏи тичылэм къеблэгъагъ, тиансамбль къэшъуакӏохэр къэтфигъэхъунхэу япэлэжьыхьанэу уипчыхьашӏу, Рустам. Пчыхьэшъхьэ дахэ Тхьэм къыуит, Тхьэм шӏу илъэгъу, къеблагъ. Мы тиканал еплъырэ купэм Рустам Апшъэр псэуми зыхэтэ къишӏэрэ Налчикми ӏофышхэ хабзэм пылъэу уиӏагъ. Тӏэкӏу макӏэу къэтфэпӏуатэмэ, тафэдэу уиӏофхэр зэхэкӏэу щытыгъ Налчикымкӏэ. Налчикымкӏэ ӏофэу згъэсакӏэу щыта, згъэцӏажъэу щытар хьатиякӏо адыгэ джэгум бэрэжъый къэс махуэ едгъэкӏуэкӏ, хьамырэ махуэ къэс ащ едгъэкӏуэкӏыу щытаура. Кӏалэхэр нэрыбгъэ заулэ дыхъуу, пшынауэ, пхъэцэчауэри, фэтӏырпӏауэри дызэгъусэу. Зэщӏу къыддэӏэпыкъуа щӏалэгъуалэхэр зыхэтшу адыгэ ӏуэхум дыпэлэжьыхьу дыщытура. Мы укъызеблэгъагъэр хэкум укъикӏыни, хымэ къэралыгъо укъэкӏони, адыгэ чылэ щыпсэу къэбгъотыни, къагъэфедэу зыгорэхэри къагъэлъапӏэхэу, ар ӏоф гъэшӏэгъон, гупшысэ гъэшӏэгъон. А хэт хэт къызэпызгъэфагъэ, хэт къэзгупшысыгъэ? Зэпсом икӏи Тхьэшхуэ дыкъэзыгъэщӏам и ӏэмыщӏэм илъ. Дауэ зэрыжаӏэр, насыпыр хьэщ жаӏэу къыщодзэкъэнур пщӏэкъым. Абы ещхьэкъабзэу си гущхьэми илъаӏым, си пшыхьми хэлъаӏым. Сэ мы къуажэ цӏыкӏум дунейм тетыр жэнэт жаӏамэр мы къуажэ цӏыкӏуу сфӏэщӏура. Мы Израилым ис къуажитӏыр адыгэбзэкӏэ псалъэу, къабзэу, я бзэр ӏурылъу, я псэри я щхьэри нэхуу дунейм къытригъэщӏам уэду къызэрынар зэрыщытым щхьа Тхьэшхуэм и фӏыщӏэщ. Ансамблэр зы урам гуэрэм тету макӏуэ. Япэм укъызеблагъэм урамым и цыпэм тетыгъэх кӏадзагъэу къагъэлъэгъуэтэ. Непэ урамым тэдэ нэсыгъэхэр ансамблым къигъэлъагъорэм? О, тӏэкӏу уи псалъэхэр зыблэсхъун емыкӏу схуэмыщӏ. Урамым тет жысӏэнкъым, мо псынэпсэ къабзэ цӏыкӏу къакӏуэу, къыпыткӏуу, ткӏуэпс-ткӏуэпсурэ срихьэлӏащ сэ мыбы. Иджысту зэрыплъагъур, псынэпсыр ауэдизкӏэ куу хъуащ, ауэдизкӏэ псыхъуэ йочри, умыщӏахэу ущиӏубэнкӏи хъунущ. Зэзэмызэ тӏэкӏу сошынэ щӏалэхэми, закъащӏэж, къэнэкъыжыж жыхуаӏэм хуэдэу я псэхэр къоуш. Тхьэм и фӏыщӏэщ, Тхьэм и шыкурщ. Тхьэм жиӏэмэ, нэхъыбэу, нэхъ хэкӏуатурэ, нэхъ хэкӏуатурэ, нэхъыфӏ хъууэ. Зэрыжаӏэм хуэдэу фӏым и цыпэ иӏэкъым, ауэ Тхьэм динигъэсу сытым дей цыпэм икӏ дынэса гъатӏэм дыхьэ зы цыпэ къежьэжу, дыхьэ зы цыпэ къежьэжрэ. Мис апхуэдэу и пэм деӏэу дыкӏуатурэ Тхьэм дигъэлъагъу. Мы ансамблым хэлэжьыхьыну къеблэгъагъ тичылэм ӏофышӏэ шӏугъэкӏэ шху дэхэ дэдэу ансамблыр зэхэбгъэуцуагъэшъ, ау ар Тхьэми зыгорэ къыуитыжьыгъ, зэрэзэхэсхыгъэмкӏи тапэкӏэ гъэмафэм нысэкъащэ пшӏынэу шъхьэгъуси къэбгъотыжьыгъ. Ари тэрэза? Къызэрэсӏуам хуэдэу, псынэпс къабзэм умыщӏахэу ущиӏубэнкӏи хъунущ. Гуфӏэгъуэкӏэ Тхьэм дыщиӏубауэ къыщӏегъэкӏ. Пэж, тэрэз, щыпкъэ зыхэпхарикӏи, къэӏуэтэжахэрикӏи. Мыбыкӏэ пӏэщхьагъ гуэр къыщызгъуэта уэду солъыхъуэ. Шы, шы щымыӏэм уанэ томылъхьэ жыхуаӏэращ. Тетлъхьэми усэ къэтщӏэжын ар. Тхьэм игъэпсэу. Яужу ащтым къыфесӏотмэ, сэри лъэшэу тигуапэ мыщ укъызэрэхэхьагъэ чылэм. Тхьэм иӏоми, зы Рустам ӏапшъэр, дэхьи Рустам ӏапшъэ пшӏы тӏокӏ горэ шъуиӏэмэ Налчыкым, Мыекъуапэм, нэмыкӏырэхэм къэтфэпщэнэу ахэри тичылэм къыдэхьанэу шъукъесэгъэблагъэ. Тхьэм уигъэпсэу, къеблагъэ куэду хъунымэ зы псалъэ дахэ, зы псалъэ иужьреп, ауэ мис мыхуэдэу ди щӏалэхэр къафэу. Дунейм тет цӏыхухэр къыдэплъэмэ къыдэхъуапсэу, къыдэфыгъуэу, дунай щымыӏэу, дэрикӏи демыхъуэпсэжу Тхьэм бэрэ зыхигъэт. Адыгэ макъамэ зэхэтхэмэ, ди лъыпсэри ткӏуэпсэри къэушурэ, ахэр цӏыхухэр къригъэхъуапсэурэ. Дунейм щыӏэр фӏыгъуэкӏэрэ насыпэрэ Тхьэм къыуделъхьэ. Мы къэсӏуарэ жысӏарэ гу лъызытэмрэ дунейм тетым Тхьэм бэрэ игъэпсэу. Дызэкъуэтымэ дылъэщ, дызэкъуэмытэмэ амырами дылъэщыт. Афэдэмэ адыгэм енэу еӏо узхэс чылэм хьатыр къуихынэу хъумэ ибзэкӏэ удэгущыӏэн фай. Ори шапсыгъыбзэ къызэбгъэшӏагъ, сэри тӏэкӏу макӏэу къэбэртэй диалектэ къызэзгъэшӏагъэу щыт. Арарти къэбжесӏожьын узыншэу си къуэш. Тхьэм игъэпсэу, Тхьэм фӏыуэ илъагъу. Мары къэдгъэзэжьыгъ ансамбль Типсэм итхыдэ къэшъуфэтӏотагъ. Тхьэм иӏомэ тапэги фольклорым хэшӏагъуи, культурми хэшӏагъуи нэмыкӏэхэри къышъодгъэлъэгъутых. Сэ сицӏэр Айбек Нэпсэу, Кфар-Камэ имузей къэзыгъуатэу дэсэр ары. Фейсбукымги шъукъэтлъыхъу. Тхьашъуегъэпсэу.